이거 awang 구리안 awang 카 뭐지 awang 톡이야 구리안 awang 톡다 너 톡 bahan paza 하나니 채잖아 원조 mỗi phát phải cho mỗi bạn liền thế đã Ingke ang tabok sarigo mamu sungnani bagai sejena sai tongo sejena butei janani amma bawa cepan macaya ko hino hingga tini horo ke sejena butei kai jalai nai hingga sejena bo norom norom ko ang tak lain sejena tui phati se masa kudu hingga amma bo macaya ani bo sai ba sejena kerak hingga ke saya hingga ang bo macaya bini logi logi ang bo sai rong ke jana mu jungya hingga ko nogo sejena bo phang tong bla hingga amma bawa cepan butei rong macaya han sawo hingga ba ang bo tini ka amma no butei sungui jara gerana kisa ama thota thokjang no nai gerana ko tini angkai thokjago asake speed ang ma makiting sai mene naila asake do haida ang ama bai kok satu ti menai ti makiting khogoi tongo hingga ga nai ti to ro chiu chiu pomai mani jalang kha amoy moni sakita khai ke mo khugi rekha cha cham cha ya chakri chatung tung mani butei chanai cha butei salthanga kyo yang ko si salthango hello kun ja phon si thang ja le ya no ko mang dang tok som na thang tok khơ Hello guys, narogo kumna sisine naiga pin color ke baro ai jakumra borsok inki ko obna sisine noro iko no obo hangka hangke takomo obo ke ojong tisa kotin rong ya diba seti tisa kotin chak meser mani biti ko obo inke bono dalok no obo bahai no rok sita sine naidi nade ani ya ke pher iko obo tisa kotin rok sang meser kangka obo no jadi hamoi thango pathor sutu gelawo obo bai iko joton dalok jakta kai ko butei kutu kui tongo perang putih wow putih montang pasang kung pasau ka jolok kayak dong pungni masih saya kok tak salah sih nih guys narong na hadi nukhna o korbi do gunang dekhin bono khum korbi ka ekdom marka balsuka ekdom kiting bufang bahanyo yang chokha jagla hala nai thongani obo ta phan tong ho bufang thia ja bo ama khumle kayo mar khainyo sala khum basa bang mani abo andro so buthai bang mani andro so buthai bang mani na hadi tindara andro so ekdom thogo gede mane chikon ya buthai ba han toro joldu pia do obo jat original so original ni so yang bahai tongo pai ru sana na ya jang anaros rong nok ni no ma chok tuk nala pathor nok tangba mane nok tangbai mani bara ba iko pai ma ke dalai re mani abo khat thaka bo o pathor ba nyo tola ba hanyo bo ba ndo ngai o tola thakmo khana re ya obo bai mang si tak it go chips gora ba tangli ta it gora ba tangli o pathor bai mang no tangsu nok ra ko hono obo bai hingana kaisa nai cycle or si bara jak si nok rong na hala
sor khi bay kha pala panya nai chong bay kha borok tai bisikri kha oh yang hanga simbari no ama mukting kali ada taklai hingke gadi lai chong ang pese pere jaglia awa banyo ko tong ni sai klang thang jau ga no ko na so ki tong ang ba kuri ya aso ki tong khatang go sai sung ki bo bel ko phanya kiri jato si no ko kiri mang samong pai la ya ko pa ang hang ko sai sung te chang khai tong na no no ko phai hangke nero bahing jaga ane tini ni blog no jutin no hamja gi tongka hangke subscribe like share khaina ni tapokti hingke haike na ano support khai tongdi jotono no sarika ham tata bye bye.